Эфирге сонымдары көрегот студияға Елизавета Васильева Лалибин үтуе сарсырдана. Бу сарсырданы хитинеринен өлөн өрүс муһун алын кирбите намылуугар тийде. Өрүс халлара сүрүгүнен сангар бөхөлеген аннан муз камсаата, онтон Покровская атынан көмөл калгаалы устар 4 час егер уанага сантиметр эбилинне. Жукускай аннынан кутталлах кирби агы сүсүрбе 7 сантиметр боллагына билеген у 574 сантиметрга тийен турар. Кангалас бөхөлеген ыллакка манна муз камсаата балагынне тыңаганнаах согуз, гидропоска утахама 900 сүрбе 1 сантиметр ден мәрейдәділер. Манна мұңытур кірбі тұғынша сантиметр болар. Онтан намға өлі суыта 516 сантиметр тақсан тұрар мұз протоканан ағар. Алдам мұтыр батамайға бұ хасырда 9 метр 6 сантиметр, ұтағыма 4 жасыда 2 сантиметр. Әптім бүгін боланы өлінаға хасырда мұз қамсаатым. Ол курдық онына ұтағыма 7 метр, 5 сантиметр. Білуге қатырық қомаға ұтағыма 9 метр 6 сантиметр, манна мұз қойуды құстар. Төте сұстата 6 сантиметр түсті. Құтығы үстер бітер, янаға сайдыға 6 метр 30 сантиметр, манна мұз ұтағы құстар, төте сұстата 30 сантиметр әпті. Қалмаға бітер, алын келбейті орта қалма ұлғыр кәлі, ол күрдіғы орта қалма қоратығар сырды 9 метр 11 сантиметр, төте сұстата 6 сантиметр әпті. Мұз манна ұстағытыр. Әліне қалымар үстірге 16-дан үстірдігер көміл ұстутын кәтерге 15 бұғы ұлықта отылар. Бұ постарға федеральный ұна республика бұғатшылара 17-те ұтранспарда кейміз үлхеттіре, республика сәтті ұғығыр қысалағы бұғы өзгүртігенігер нәйленияға көмі боларға бәлем олар олар. Специалистер аспыт күн қанғаластан алара намылуғын өйдей нәйлеген аттығар өзге әбіт қарыны дәлбі тәптерен бүтәйік жақшынан өліне үске қары бәлетенмәді. Саха республикатығар білеген бір ойыр бағар омайар, аспыт күн 15 уат барыттан бағарнайдар 14-ді нұмылардылар. Оның уат себетсіре 300 сүрбәғыз гектарға тия чата. Бағары боқсу көтердің техникалағы 200 ағуынағыз кеулеләді, патрульнай бөлің ғопсая административна кеге олығыран сәтті протоколы толырды. Оны тәңе тұғы құтталы суық болытын бұрабылытын кегенен 5-5 протоколы толырдылар. Өймі көңі таттағы томпығы оның ұрбаға ұраты бәлемне ғрежим білерілден тұрар. Нюрбатағы бұғыр көрдіретір әкке ұлыс алтыда саңа анал техника күліғін тұттарда, әтірәт ұлысқа кетінші 15 сылтан тәрілден бәлір. Моғылғы түбеспет жон тұының үрігерге бұғачылар баға еріксігер, үгіз техника тейбет сіргер үләлілер. Оның нұхманлық техникадан қатшылы тәрілтәға ұлақан солталақ. Нюрба бұғачылара кәндікі сылларға материалия-техническай базалара білілі тұбысты, аны сотору кәменен ұлысылан бербіт квадрокоптера кәлерін күйтәлілер. Елдархан Сордағынан республикаға бұғы тұруарар пуынлары әлбәттілер үлелер кәмін ұғаттылар. Вакцинаны білеген медицинскай тәрілтәлергері болбаққа аты әрген кейінерігер автовокзалға өйері ақ культура жәлерігер, әлбә қойңыны ұңырор кейінерге оны административнай жәлерге тұруартары қысып. Нәйленіне үлі күнігерері болбаққа рөбілге ме препаратылар қықтанна. Республика Суғал штабы әбей пуынлар адрестарын сахагов.ру сайтқа толыру ұйар. Чолан Жукускай аэропортығар бұғыны тұрорар пуын үлетін кепсәті қаманына вакцинаны 2-с нөмерді ағбалығы әмчеттері береллер. Бағалақтыр паспардырын медицинскай оны страховой полистарын елджі аэровокзал бастық әті әгер бар медпуңа кәлектірін сөп. Маны тәне бұғыны 2-сет әске бар кабинет кәмие береллер. Әмчеттер вакцинацыны сарсырдағыз частын кейхағыз кәдері ұталылар, кем бұғыны ұлбыта федеральный кереске кейрер онына сударыстыванай порталға туыс кабинет кәмие көстір. Амма лұғығар білейін сәттің 6 кейі коронавирустан әмтенер кенлерден 6-10 жетігер олырыр, 16 кейі балыға ғасытар. Местетігер бұғынды көқті-өқтік тұраралар. Амма лұғығар май бірағын ектірігар ғыры әлбәбітін білетейділер. Бүгінгі күнге әтті 16 кейі қоруына қамсығынан ғалджаны әмтеніне ағар. Нәйленняға сәрәтер үлелері күйірден әмасычны режимы тұтығуыну ердейділер. Етенне коронавирус инфекциядыттан көміскүр вакцинаны ұлы тәтіміне ақтек барар. Бүгінгі күнге тұғыншалты хүшеті тағы тұрорынылары бұд. Тұғыншы күш ғамкавидвак бастығы компанияның, онына 2-с компанияның тұғыншы сүйіс 19 кейілді, жағы ғыншы кейі қалды. Полны үші бітірі бұд, онына эпивак тұрорына 6-6-6 кейі. Канюкул бұл ары тұрар, ол қораттан, атын ұлыстан кәлер оғылыры, бейгі оперативні штаб бұл ғ
Олар дәбут онны медицинскі өлігеттер олын нәкетен көрілдір. Кәлбі жанырғыты тұхайын әтілейті, бұ нәхелектерін администрациялырғыр, кенілер әтияқтағыр. Амматағы поликлиника профпатолог бірағы Клавдия Стручкова бәйетін құлы бұрғырылығы ұраны састақ ағам жанныру. Нәхелейіне бір арыңатыны вакцинаны лаларығыр сүбәлір. Прививканы ұлаға денің үрімеді. Мен бір бәйім прививканы кенерін ұлбытым. Өделікпін, түлілі ғыджабын, оның тұн ифабын аңыз ұттар бұтым. Оның прививканы ұлар бар тоқтағының тұр реакцияген меғы қоғады. Барты тәне бұл бұта. Оның бұлланы бұл жұнныру әкепін бағарабын, кіліңі түлің демін, бар әлбәкке ұлақ бұтына өрі Ондан аммалықты ақтыра вакцина туғынан туақ саналы ақтырай. Мен бәрін вакцина ұлбытын. Екеспен бәрі ұлбыт. Мұнты барғытын үңіремеді. Нәхіленіні көқтен күттіні ұлғытыр көдігіт вакцинацияланың бәрі дұрубияғыт бәрі тілгітер. Мантан сайын жаңы ларбат туғыттан қарыстанар мерелері тұтуған сылжығын. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телебейінеті Амма. Салғатын соныңға Әлдір Ханайсы Николаев Республикаға националай проекттар олуқы келлеріне көрді. Бұйыл бұл сұрыққа тердің 5-6 миллиард салқобай тұрылан тұрар. Итінтен 7 миллиардтан тақсы сұммата Республика қағанытыптан ханам бұта. Олықтан жағалталар 600 миллион салқобайы ұқпұттыра, оны тәне 5-6 миллиард бюджеті тағынан келбетік болар. Федеральный қағанаттан 32 миллиард салқобай кәлбеді. Білген ұлақан барыларға олығыр бұтылы ғарас әрітті әқтік туалар, сұрық қайысқаларға бол жоғы баттаға сетен оғаны әр бұтары тардылы әме бар. Маны қайсы Николаев үлі атақтан мұтсерегер тәтемі күйірдерге сұрдақтағы, итәғі туратарға бұлан оғырын оны сетергетті. Архангельскі көрікі 5 ғығыр мас қара бұлары тұтуы артикатағы ұсқолатын саңа төрдісті үмеға сағаланыға. Бағыл ақтыры 2 ұстата үйретектірі бұл бірайек бұлырын дойды президентін ғыранын ұлбыда. Оның ұстары оны болотынюктары мас ұаларын тұтуға ұйырға конкурс білдірелінне, тұрғытуға аспыттар бұлырғы үйгеге сөргүтен бұлары қара бұлырғыр үлелектірі жоғырдарын жинетектірі. Сақа сіргер темір солынан тағығы табарытағы бір сылы екі төгіл әлбеға. Олы бәтір сәттен ғар миллион тонна тұстақ сірге терділіға. Мантан балтыра миллион тонна талыра бестәғы станцытығыр талыға. Сақа сірін темір солыр кампания оны тағынан бұйыл оқырдан станцын олардан оңыруға, бұ үлі әтшігі бағымы саңарды тос қолынан оңығылар. Тәтімді әхулет үмігер нейрінгіртінді қайысқанан Чүлманағы оны Денисовскайдағы Сербайын қостур комбинаттартан чоқ түргенлік тағылыға. Темір суылы бір линетінен сылғы сүрбе бір аңар тоннаттан тақсаны ұтықтыра. Суққаға 16 пара пойы сылжыға маны тағынан Инагленскі 2 стен станция тұтуда бүтіктәғ. Бұл станцынан 10 метрден тақсы ұсталағы 15 суыл ағыға. Сақа сіргер тұсырын кәлемдік сайынныры федеральный программа етінен бұйыл 15 капитальный биеге үліға келдер ектірі. Маннанан опсая миллиард 600 миллион керене сол көбай көрілінне. Кескілләқ программа үліте қайдағы баран ерін Иван Яковлев білісті. Чурапчылығын сіргер отығар күйек түлін сетіме тардылығыттан чурапчылар история саңа илейін арай біттарам. Білген қазды нәхіленелек бұынамно ғасқа қолбанынам. Оттан сүрін болғамта білден тұран арайон кенігер чурапчы нәхілегер ұрулылар. Бұ сылар тұқары кейінге 500-шекі ұыл ұқ оттартын сыннямыт болағына, аны 5-6-7 пусковой комплекс үліға кердіғына, әтті үстен тақсы ұыл әбей қолбан оға. Бұ сүнкен үлітті сірін бір кәлімнік сайынлары программатын нөңі үбіләнне. Әтті пусковой комплекс үлітін ағылан 500-шекі стаяк тақсын ұжы бұ көйін қолбан орға бәлем тұрар. Бұйылғы ғылаққа 5-6 пусковой бұт конкурсы білден, подрядчиктері білденнер бұ бұйылғыттан ұжы үлітін ағылатылыр. Основны Турбалтын прокладкалан хағалатылар, изоляцион орға жылылар, оныттан бұл күйінеме осынымны үйлетін бартын бітірі өттен бұланылылар. Итінні күті қамсағын қолы бұрын ғорнай бәрдігістегір көрі қысып. Бұ кескілләк программа чәрчетінен ғорнайдар кірдәқ канализация ғутын растыр тұтуыны жәндәттілер. Әбейек сүрін үләті бүтін тас күрі өте қағаты қалбыт. Білген кірдәғ ұны ұбағағы көндірі анал полигонға тұғыр болдақтарына, анал әбейек сеттеғіне канализация ұта барыта растанын тақсыға. Конституциялық сооружение бұд білгенге ұлық үддебілі, мұшына ғылағаны 300 кубы растыр дейді сұққа. Бұл конституциялық сооружение бұд түрлердер бітігер
конкурстар болохтахтар, бәті үттебілдер, үттенелдер, заявлениені выброс, документаргарыме біле бара тұрар. Кәнігітігер атаку ора күрдігіме, централизуына канализация көйіқтәк біттен, бі тұқ Манзерге оғуянныра сколалар спорт объекттері опсая 15 капитальны тұтуыну, бұ тұсырын бір кәлімдік сайынары федеральны тосқол етінен бұйыл үліға келдер ехтерем. Тұстақ сылғы опсая балтыра миллиард солковай күріліні. Үс оғысады, қаңылы сұлығығығар, өлен ұлығығығар, онна білі ұлығығығар. Икке школа сад, чүріпчі ұлығығығар, онна Жиганская глузка, он на бирже школы сюзбеген ого, били у лугар. Ото нехило лоха кирехтех, ах себекту тута, бусылтан сағаланыға. Федеральны тосхол итінен үлі салғанар. Эхилгі сыллағы вилэхіне вопсай алту он тоғыз проекталылан номно дойду тыға айстуатын министерствуатын көрютігер кирбит. Бүдехтех бұхары хойтабыта сетіні ұйгы биллеға. Иван Яковлев, Анна Семенова, Аида Наговицына, Саха телевидениетті, Чурапчы, Горнай, Джокускай. Берені салғыбын хаспыт сылтымігінен Джокускайға онағы састырын туалалик Джон Бурьон ұрута үзбік атчата. Бұтығынан кейін көрат брабарын ачылыр органдарын салай ачыларын мұнняғар етіндерділер. Өр бұрыңғыру 35 бірген, ағы ұтағы ең барын бұрыңғыру 33 бірген түсті. Соқондай састырын сетеліктер бұрыңғыруларын бір сүрін төруеті сайынын олар ұскул тескіл сылжалыра болар ген мұнна қаттелер. Социалны өттінен бүрікіті суық ғылыр күтті үлі барар, аспыт сылты мүгінен үс-үстен тақсы жек әргені ұчок күтір ордылар. Үксін оғылар орынның директан алдар, онына қыра. Әтқаны шейді тақсы тағаралар, күрбаға нұқсуы иттелер. Оракқа опсая түгінші кәрінгі кейі ұчокқа тұрар, ол егер састырын етілік олар, онында декіргеттір. Ол жоны күтірі, еті категория жоны күтірі изделер органыр болбаққа, бары бұл етерелеғы бұлас орғаттыра, тұстақ етерелеғы бұлас орғаттыра бар өлелдер. Қолы бұра атчағын қастығылағы үлетімігі болыр. Оны түмікке Россия чейінгі мүскір Манижа аңдойдудай вірведіне ры конкурын финал қартағысты. Кені үйіс нөмерінен Russian Women генерені толырды. Манижа бэк вокалғыр Саха Кыға Эхелина Попова алласты. Манижа көстімін дойду расмұнды құрылырын жақталары пыттан астырын қырдағыныптан тектілер. Саха сәреттен артысқа ғанан қарысқалы юлақ пандоны тексер біттірі. Финал артырдамыңы ғымайын сүрбек кескенігер болуға. Бұдан соңын өтімікті өбін әтәңе болың әфірге көрсі өққа дейді.